Ɣöö cɛ tëëkɛ vision, tëëkɛ mi cɛ la̱t i̱. Ɛ ci kɛl jek thi̱n ɛ cɛ tuɔɔk. Kä min cɛ la̱t i̱, kä tin cɛ la̱t i̱. Mi guic ɛ ciɛ bi handle wec rɔɔdu. Because it's a secret. Ciɛ bi cit. Ci rɔ bi make a plan B ɛ kui̱cä. It will be too much. Cɛ lat ɛn ɛmɛ a part of my problem myself. Ɛ kɛl mi yɛ relationship dɛ. Because when I see it and I said it, a ŋa̱c ni jɛ cɛ today bi naŋ ɛ kɛn ɛ happen. Whether you believe it or not. Whether cɛ mɛ can mɛ cɛ nɛn ɛ cɛ kui̱ deny. Mi ca nyuɔth ɛ cɛ tuɔɔk ŋa̱c jɛ cɛ tuɔɔk. Mi ca nyuɔth ɛ bɛ tuɔɔk ŋa̱c ni jɛ bɛ tuɔɔk. This is what I want to talk about today. Malɛ mi gɔaa. Ruacdä wëë gan maar wuni. The same thing amäni män. Mi ji̱n ciek. Mi ci ji̱n ruɛt kuɔ bi rɔ pal piny bi lät kɛɛl kɛ bi ji̱n cuadu. Cu rɔ naŋ thi̱n. Kä mi ji̱n wut mi ci go̱o̱r kɛ ciek. Mi nɛn ŋɔak. Kä guicɛ ŋɔak kä liŋɛ kɛ. Kä tuɔɔk kɛ bä kɛ gua̱thkiɛn kä guicɛ, you not ready for that. Kä ci ji̱n clean. Cu rɔ kueŋ thi̱n. Jiökni, I'm sorry. Walk away because bɛ yɛ nööŋ ruaacni. Ku wä bɛ lat gua̱a̱th inan ɛ kɛn ni tuɔɔk. Ba ŋak nɔm kä yɛ. Yɔw i̱ wä tuɔɔk. Will be a problem. Ɛn gua̱a̱th bi ŋu yu tuɔɔk. Bi ciek ku nyier kööth la nɛnɛ nyinku. Tin ci lat kɛ piny. Ɛ ki̱ni kɛ ni nɔ nhial. I̱ yɔw wi̱i̱ wä kui̱ la deny. The truth is already out. Ruacɛ kɛ yɛn wuni yɛ wuni tɔ. Mi ci ciek go̱r ciek mi ci bi kui̱ jɛ min go̱r jɛ tëëkɛ vision. Kɛ ciɛ bi ŋa̱c jɛ wä tëëkɛ vision. If you are not clean and if you are not ready to be with her, remove yourself. Because cɛ bi naŋ long time. Kɛ ci bi cit. Ci bi kac kac. Thil ni bi lat ni bi kui̱c. Cɛ ni bi tuɔɔk ni thaar kä ni benä. Already bɛ lat in walɛ. A jɛn a lar a jɛ mi ruacɛ kɛ kui̱dɛ mɛ today is a part of my problem. Nɛmɔ, you can't guir me, you can't talk about me. Whether ji̱n cɔwdä, whether ji̱n gua̱n tɛɛrä, whether ji̱n meydä, as long mi lat ni mi gɔaa ŋä thil i̱ riɛk. Kɛ liɛŋä jɛ. I'm telling the truth. People don't understand. Kɔn ɛ puc we are human. Ci Kuoth ji̱th kɔn lɛp kɛ dup ti go̱o̱l te kɔn kɛ different gift. Normally you can't guir me. You can't talk about me. Ta̱a̱ŋ gua̱th mi rom ni la ŋa guir a la liɛw a tok. Because the thing that ci kɛn a guir. Kui̱ kɛn a mɛn guir kɛn a ta̱a̱ kɛɛl kɛ kɛ. I think a lot of you should know this by now. And this is what been happening to me. Because mi ci raan a ben go̱r. Moment cä jiök i̱ yes in my life. But tik di kɛl i̱ ba start kua rɔ bi̱i̱l kä ŋa. Ɛ ɣöö ŋu lät ɛmɔ. Kä mission ɛ ŋu rɛy tëëkädä. From there we start talking. Telling him ɣöö nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Ɛn gua̱a̱m bi ŋak nɔm tuɔɔk. Bi ciöt ciöt tuɔɔk. Cuɔt rɔ jɔk. Kɛ yɛn käc ɛn ɛ kac ɛ ta̱a̱ cieŋ mɛ ruac kɔn ɛ. Wal ŋa̱c jɛ cɛ te cieŋ jak gua̱a̱m ɛn bä la̱rɛ. Ca kɔn jiök gat kɛn ŋa̱ thi̱n. Ɛ ci wä ni wä dee dit mi. Ɛ one of the prophet. Ca kɔn kam location kä Gambela. Ci wä thiec ben Gambela ya jiök ni I'm not. Ta̱a̱ ni kä Australia. Ci wä lath alɔŋ. It was shock. How would I know? So nɔmɔ jɛn nhiam bä te jɔɔd ɛn bä ruac thi̱n today bä ben kä rɛwdɛ. Mi ji̱n wut mi ci ji̱n ready kɛ ciek mi tekɛ vision. A yɛn lɛni mɛ ɛn tämɛ man of God cɛ gak tɛrɛ kɛ nyith jiök te everywhere. But ciɛ kɛn diaal. Ala Kuoth an mɛ pal kɔn mɛ ci ji̱ di ŋuan. Jesus ci ji̱ di ŋuan. Te Jesus mi manɛ kä Kenya. Ŋut dee jɛn Jesus mi dee Jerusalem. Te kɛ Jesus mi manɛ kä Gambia kä Zambia. Ŋut dee jɛn the same Jesus. Te Jesus mi manɛ kä Juba ni. Still the same Jesus. Jesus cɛ rɔ puɔt ɛ kɔp ti every corner. Jesus cɛ gak ti everywhere. But listen, cäŋ wä kɔn duel gɔ̱rɔm. Ca pɛl gɔ̱r. Ci di mɔ duel gɔ̱r ɔ ko ŋän duar mɔ wa duel gɔ̱r mɔ bä kulɛ pɛl kɛ gɔ̱r. Min jäl kɛ ji̱ ji̱n wëë rem ni jɛ ni puɔ̱ny ni mɔ. Ram ca käm jiɛpni naturally Kuoth ni gua̱a̱ cakɔ jɛ thi̱n. You can't fool that person. Because i̱ ɛn prophet, i̱ ŋän pastor, i̱ ɛn bishop, no. Sorry. Maybe ciɛ bä gɔ̱r duel gɔ̱r ɔ luaak Kuɔth. Ci canɛ bä jek ci ji̱n a pastor, ci ji̱n a prophet, ci ji̱n a ŋu, ji̱n a ŋu. But trust me, ram ca ka̱mɛ Kuoth. Kuoth tha̱a̱ŋ kɔn cɔl kärɔ kärɔ. Tha̱a̱ŋ kɔn ca kɛ mɛk kɛ tuŋ Kuoth wä kɛ nɛɛkɛ. I may be one of them. You don't know. Jɛn ɛn gua̱a̱r duɔ̱ɔ̱r mi naan kä Facebook. Tha̱a̱ŋ gua̱th mi ci nyuur lɛ ɣän thiec. How come mi ci raan duɔ̱ɔ̱r lar ɣän nɛ mɛ ci Kuoth nyuɔ̱thä? Ba wee ka ciɛ thuɔ̱k ɛ wee yɔ̱ŋ. Dee Kuoth ruac ji̱ di. Kuoth cɛ nɛmɛ lat. Ɛn Kuoth mi cɛ kɛ lat kä cakɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ruac. Lät kä how ŋu ku na̱l tekɛ 24 hour pal kɛ Kuoth mi kä cɔr and you wasting your time kɛ ram ci nɛn. Kɛ Kuoth ci kɔn nɛn. Kɛ kɔn lɛ nɛn kɛ lɛtkɛ. Kɛ kɔn lɛ nɛn kɛ tëkdan tëk kɛ kɔn kɛ yiey kɔn ti. This is how we know God is there somewhere. That's my topic number one. Ca rɔŋ thin. Bä wä number two. They say children are blessed from God, right? I agree. But some children, they are not blessed from God. I will explain it. Wa gaat kɛ ti ca puɔth kɛ muc ti gɔw di ca puɔth ni cäŋ nhial. I agree. But tha̱a̱ŋ gan ciɛ puɔth kä ji̱ kɛ tha̱a̱ŋ nath. This is what I mean. Mi ji̱n ciek mi ci dap kɛ gat kɛ wrong man. Cɛ bia blessing kä ji̱ ba curse kä ji̱ forever. I will repeat it. Mi ji̱n ciek like me. Mi ci dap kɛ gat kɛ wrong man. Gat ɛmɛ ciɛ wrong, but ci dap kɛ wrong blood. Ba curse kä ji̱, cɛ bia blessing kä ji̱ for life. Mi ji̱n wut, mi ci dap kɛ gat kɛ wrong woman. It doesn't mean gat ɛmɛ wrong, but ciek in ci dap kɛ jɛ. Ciek in ci dap kɛ jɛ ɛ wrong woman. Cɛ bia blessing kä ji̱ ji̱n wut ɛmɔ. A cäŋ kä yɛn cäŋ kɛɛl 24/7 kɛn yɛn dak. Ba curse kä ji̱ forever. Ba kuɛm kiɛ juey cɔɔni kä ji̱. A cäŋ ci dap la 20 kä ji̱n ciek ɛmɔ. Bi cäŋ bɛ kɛ wä nɛ, you don't want to leave them. Ci wä tɛth lɔcdu kɛ muc tin cɔal i̱ gaat kiɛ kɛ ciek in ca ka̱m i̱ Kuoth. This is what I mean. We have to be careful. You guys have to be careful. I'm talking like this now. I've been through everything. So I'm talking about you, whoever will come across this video. Be careful. Ɣöö ji̱n ciek mɛ ŋa bi dap gatdä. Kä ji̱n wut ɛmɔ, be careful. Ɛ ɣöö ɛ ciek mi tëëdi ɛn ɛ wi̱i̱ ka̱m gatdu mɔ kiɛ nyaadu. Ɛŋu bia outcome mɔ kä jɛ ɛn man gatdu nɔmɔ rɛy tekädu. Today, people are suffering through what? Ɛ ɣöö ci wut ɛmɔ dap gat, I'm suffering. Ci ciek ɛmɔ, ci ji̱n wut ci ciek ɛmɔ dap gat, and you are suffering. Wi̱i̱ kɔn cieŋ 24/7. Kɛ something that you can control yourself. Especially you, my gender. Having a kid is not a problem. But you having the kid with who? You having the kid with who? You can have kid anywhere, anytime, any day. But gat nööŋi kɛ ŋa? Kä ma nööŋi kɛ ŋu? You can have kids, thousand of them. Bikɛ bä rɔm. But ji̱ni ti nööŋ kɛ thi̱n, kɛ ji̱ni ti tëëdi. Kɛ ji̱ni ti tëëdi. Kɛ ji̱n ti bi nöŋ ji̱ tɛth lɔaac. Ki ba nöŋ ji̱ jiɛl lɔaac. Kɛ gat mi cieŋ gua̱ni jiäk. A yɛŋ ɛ handsome la ba ugly wandu. Kä mi nyal mi cieŋ ɛ beautiful la ba ugly wandu. Kä gat mi ɛ ugly kɛɛl kɛn gua̱n. Kä cieŋ kɛn cieŋ gua̱n i̱ gɔaa gat ɛmɔ. A yɛŋ ɛ ruɔy. La ilä nyin gaat kɔ̱kiɛn ni balaŋ ni ca cal ni di kɔ̱kiɛn gua̱th ni ŋuth ni ji̱n cieŋ mi te gaat kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö di tɛth lɔcdu. La ji̱ a blessing kä ji̱. That's my number 2 topic. Be careful. Ki yɛn i̱ tɔ̱ kɛ ruacɛ kɛ kä tɔ̱. Mi ji̱n wut be careful. A ci ja̱cda ciek mi ci dap gat. Kɔn yɛ del guec ɛ ɣöö ciek ɛmɔ ma dap jɛ gat ɔ. Ɛŋu bi wee benefit ɛ kä ŋa? Kä ɛ tëk mi ni̱n bä wä jiɛk ɛ kä kɔɔr gat ɛn ɛmɔ. Two things involved. Either be young or bi wi̱cdɛ wä gɔaa. Kɛ mi wä dap kɛ gat kɛ ciek mi ci rɔ dhɔ pal piny cäŋ ci a däk piny. Bi yi guɔ̱ɔ̱r for life. You will not have peace of mind. Ji̱n ciek mi wi̱i̱ dap kɛ wut. Wi̱i̱ dap kɛ gat kɛ wut mi nɔɔy mɛka. Ba yi kuɛn kä bärɔw a bikɛ diɛl. Ci yi bi leave alone until you leave. A rɛw a ti ruacɛ kɛ yɛn i̱ bi video rɛw a jek tɔ. I'm not make no, ci ruac nonsense. Ŋa̱cɛ mi latdä. Be careful. Because church a make me today. A jɛn gua̱n a tek ruthin. Remember, when you choosing a man, you choosing your generation. Remember, my sister, when you're choosing a man, you're choosing your generation. And remember, my brother, when you're choosing your woman, you're choosing your generation. You are choosing your generation. Be careful. Beauty is nothing. Being handsome is nothing. But when you are choosing your husband, ŋäthɛ kar ku diaal. Ɛ kɛn choose tɔ kɛ jɛn ji̱ ram min jɛn ji̱n the beginning of your generation. Ci choose ni rual. Ŋäthɛ rual bɛ tekɛ thi̱n kar ku diaal. Ɛn mɔ ci choose ɔ. Cu choose la choose jɛ kɛ ji̱ kä luaadu. Bi choose kɛ gaatku, gaat ganku. A wä ni kä kar ku diaal. Ciɛ make la mistake. You make it for all. Mi ciɛ make a mistake mɔ. Ji̱n ciek ci wun mi jiääk cu dhɔ i̱ jɛn cɔwdu. Kɛn yɛ make la ji̱n ciɛ make la generation kɛɛliw. Bɛ la rɔ tɛni kɛ gat kɛl ni bi la ben kä karu ben rɔ rit ɛ bɛc. Bia kar gɔw kulɛ wä jɛk. Kä mi ji̱n wut choose ciek dämɔ. Be careful. Ciek ɛ cä choose. I'm choosing my generation. Ji̱n gua̱a̱m bi kar kä diaal. Ji̱n gua̱a̱m bi kɔ ben thi̱n. A ciek mi a nyam a te di na kua choose. Sometimes you have, before you say yes, have a meeting. Even though if you are desperate to having a husband, have a meeting. Ji̱n kɛ ruac ciek. Do your research, do your investigation. Is this what I want for my generation? And then mi ci kulɛ thuɔ̱k thi̱n. Bi kulɛ ben kä final. Bi kulɛ ben kä final. Mi ɛ yes, ɛ yes. Mi ɛ no, ɛ no. And this is what I do. When you make too much noise, I want to, Nyancho, I love you, I want to have a relationship with you, I will say yes, because I want to know you. I will say yes because I want to know you. Because This is what I do. And some of them, they will fall for it. Mi ka̱n ji̱ kɛ yieth, I will not know you. Bi your real character bi hide away from me. Kɛ mi wi̱i̱ rɔ nyuɔth ka̱n ji̱ kɛ yieth, cien bi accept. Bi niuŋ rɛc ɛ ŋa̱cä. Kä bi bä luɔc raar ɛ ŋa̱cä. Mi ci jɛn ji̱n min go̱o̱rä. Because cieŋ ni bi mi ciɛ kɔk kä thuk. Mi ciɛ nööŋ cieŋ kiɛ ben jek ci jɛn in go̱o̱rä la luɔc kä thuk. Bi rɔm mi kɛ bi in nhɔki. I'm talking to you, whoever listening to me. Mi cieŋ ci tekɛ relationship. Don't be blinded. Dee a wä nhök i̱ cɔr, nhök ci cɔr. No, nhök gui̱cɛ. But it depend on you. The world we living in is a different world. Mal mi gɔnya yɔ, it's a different world, my dear sister. Number one, protect yourself first. Number one, protect yourself first. And how are you going to do that? Well, you have to pay attention to that person. Well, go̱o̱r not be trust with all your life. Because when you say yes to that man, ci kam tëkdu kɛɛliw. Tëkdu mi ci ku kamɛ. Bɛ wä lɛl di. Ɛn wal te kɔn kɛ män ŋuan te kɛ mental illness. They get it through man. I should be one of those women, but I refuse. I should be one of those women, but I refuse. Then ciɛ kɛl ji̱ män tɔ̱. Ti dee tekɛ mental problem kɔr wuni. Then ciɛ kɛl ji̱ män tɔ̱ ti ci te mental problem tɔ̱. Tha̱a̱ŋkiɛn jäl wi̱c car kɛ lɛw. Cikɛ mac ni luth. Gatkiɛn thi̱n rɔm nyaŋnikiɛn kɛ tin ca lɔ kuɛn. Kukɛ lɔ ti̱i̱l ba nyiɛkiɛn lɔ kuɛn. Te dee, te ni nyaŋnikiɛn bi gatkiɛn dhɔl lɔ graduate. Te ni nyaŋnikiɛn. Ci pa̱nykiɛn ɔ end up ki street kɛ yuaŋ. Dee gatkiɛn deny nikɛ. It's because you did not protect yourself. You say, "Ah, I'm in love." You just went foolishly. By destroy it, you know. The world that we live in, ci jɛn world ëë cäŋ mani kɔn thi̱n kɛnɛ gua̱ni kɔn. We live in a very strange world. Before you give your life to somebody, la liŋ, I give my life to cry. It's better di tiɛk di kam Kuoth in wä bi kam ram mi human being fully. Ɛ kui̱ jɛ jɛ ni ŋa? Ɛ kui̱ jɛ jɛ ni ŋa? You need to know. Wä ram mɔ ŋa first. Kɔn ni jɛ moc kɛ ɣɔni. Mi cɛ kulɛ pass kä test ni kɛ diaal. Biɛ kam gua̱t hɔt. Until cɛ cop kä the final one. And then di ki tëëk di kulɛ thop. Mi ci wä thop i̱. Ɛn walɛ mi ci män yɔ̱ŋ kä internet te kɔn a dhɔp dhɔp every day. Yɔ̱ŋ kɔrä kɛ tet. Ɛ kɔn dɔ̱ŋ te kɔn kä generation ni wal. But world ɛmɛ te kɔn thi̱n is completely different world. There's nothing called love anymore. Thilɛ nhök anymore. There's no love. I think some of you can agree with me. There's no love. Ëë la nyal a kual ni kä diɔ̱ɔ̱k ni kä ŋuan. Bikɛ rɔ kual kä Khartoum kɛn wut. Te diɛw inɛ thilɛ nyam derɛ kual kɛn wut bi com ni Khartoum kɛ ciök kiɛ. I don't think that work. Be careful when you are choosing a man. Mi pa tëër yi choose. Ŋäthɛ jɛn gua̱a̱th bi kar ku diaal ben thi̱n bikɛ la pa tëër kɔɔr. Bi wi̱i̱ wa maar. Mëë yɔ̱ŋ kɔaŋ ci choose. Ŋäthɛ kɔaŋ ba kɔɔr lɔ luk kɛ li̱w mɛ guut ɛn ti mɛn guut kar ku diaal. Because that's what you choose for yourself. Mi cuer ci choose bi kar ku diaal ma mi ci jiɛn mi muɔ̱ɔ̱n bikɛ lɔc cuɛɛr. Te kɔn ni di ci li̱w ni kɛ 19 something. Ɛn täämɛ mi ci raa lat yɛn nya gua̱a̱r yɛn nya wut mi cɔal i̱ ŋuŋu. La ci cɛ luny tekä. Why? Ɛ kɛkdɛ. Ɛ kɛkdɛ. Ɛn gua̱a̱th mi ti jiäk la̱t mëëdan. Bi naath rɔ bar kɛ ji̱ kä mi cɛ ti gɔw la̱t la guɔ̱ŋ kɛ guur kɛ ji̱. The same thing kä muɔɔr. We have to be careful. Before bi kɔn yɔ̱ŋ kɔr yɛn kɛ wun ti, make sure kɛn yɔ̱ŋ kɔr ŋa. You have to make sure wut ɛmɛ yɔ̱ŋ kɔr ɛmɛ. Ɛŋa jɛn? Jɛn lot rɔ puc wä dee yɔ̱ŋ kɔr. Lot rɔ puc wä tam dee wɛth kɛ jɛ. Have a meeting. Is this what I want for my generation? As I said it before, when you choosing a man, ci choose ni cɔwdu, you choosing your generation. Your generation, that's what you are choosing. Kä mi ji̱ wut, choose nyalɔ. Mi ji̱n wut ɛn choose nyalɔ ba ciekdu. Ci choose ni ciekdu kɔra, choose ni your own generation. Choose ni your own happiness. Lɔ kɔn a diɛŋ lɔ Kuɔth ba wä better for worse for ŋu, ŋu, ŋu. That is true. Ram min ku choose ɛ wee yɔ mi ci yi muc kɛ juey. Cɛ rɔ lɔ bar kɛ ji̱. Bi yi tui̱t, bi yi ŋɔth. Mi ci li̱w bi li̱w tetdɛ. Amäni lia̱a̱du. Kä mi cun ram mi yɔ nhɔkɔ ji̱ kɛ puɔl puɔ̱nydu tëk i̱ gɔaa i̱. Mi ci riɛk i̱ jiäk bɛ i̱ ba̱ny piny. You make a mistake. You make a mistake. Kä mi cuuth jɛ nhɔkɔ ji̱ kɛn tɔ̱ diaal kä kɛn kukɛ lɛ ɣɔ̱a̱n kɛ dɔ̱ŋ. In that time nyɛ wun mi lät ti kɛ yio̱w. You have to make sure nyam ni nhɔkɔ ni jiökä. Ɔ nhɔkɔ ni puɔ̱ny ala ran. It's not an easy job. It might sound like I'm talking nonsense, but I know what I'm saying. Because ji̱n nyam mɔ wut mɔ ci cuuth ala cɔwdu. Ɛ cɛ pɛn gua̱a̱k guur kɛn dämuɔɔr. Cause ci guur tam ni kɛɛliw bä ka̱mi. Ku ci tekɛ cɔw. Ci cɔwdu ca guur. Dämuɔɔr. Cɛ bi te kɔɔl 24/7. Ku ci tekɛ cɔw mi ci pɛn gua̱a̱dɛ. Jɛn ba busy. Kɛ nyɛ ciek dɔ̱ŋ ŋi̱eec nuuŋni ku te kɛɛr kɛ jɛ. When you're choosing a husband, you're choosing your father and you're choosing your brother. Lät ti lät dämuɔɔr ka lät kä ji̱. Bi wut ɛmɛ kɛ la̱t kɛ ca dämuɔɔr. The way your dad take care of you, the same thing that man will do. Mi ci cuŋ gua̱a̱k guur kɛn gua̱a̱k dämuɔɔr, my sister, kin rɔ jiɛk, kin rɔ ni jiɛk cɔw rɛn in nhiam. Cause anytime mi cäŋ jiɛl yɛn dup kä ci duɔ̱ɔ̱r yɛ wä jiäk. Dee jiök ba̱ny piny dee nyiman naŋ mi jäl yɛn, mi jäl yɛn in da̱a̱n diɔ̱k. Dee nyiman wä rescue. But dee ji̱ ba̱ny piny guic cia maar. I'm not talking nonsense. I know what I mean. And I know what I'm talking about. I'm not confused. Today, te kɔn kɛ ba kuɛn kɛ bi̱i̱ Bor, ba kuɛn kɛ bi̱i̱ Car, ba kuɛn kɛ bi̱i̱ Yan, ba kuɛn kɛ bi̱i̱ Lual, ba kuɛn kɛ bi̱i̱ Yel. It's not about that. Kuën is something forever. Beauty la thukä mi ci ben cäŋ. Being handsome, having six pack, mi ci nyal ben cäŋ la ben thukä. That why la kɔrä ben kueth. La thuɔk ben jɔc. Choose. Ɛ ti wɛŋ wä ŋa. Because wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ loc kä kuny. Di jal wal ti ciök da̱ŋ rɛw. Di accident ben jek. Di ya duɔ̱ny di te wheelchair. Nyi maarɛ wut ci cuthä ti kä wheelchair mi cuth yɛ cuth yɛ ti te ciök ku dial thin te cuɔ̱ŋ ku dial thin. Jɛn ci cuk wheelchair wi̱c yɛ bä cuɔ̱ŋ a ci kɛɛl wi̱i̱ wheelchair bɛ ya ɣɔk. Yes or no? Number one. Mala nara kuɛnɛ ca ŋäc mi dɔ̱ŋ dee na dap kɛ ci na bi dap. Mi cɛ ben känɛ kän yɛn ben dap. Yɛn bɛ ben cuɔ̱ŋ a ji̱ kɛɛl kiɛ bɛ yi ba̱ny piny. These are the things that you have to know. And how are you gonna know that? That's why you need your brain to be open when you are talking to someone. That's why you have your brain. Ala brain ca kam kɔn baŋ. There's a lot of things ca kam kɔn brain kɛ. You need to open your brain. to see who you're dealing with. Jɛn a jiök yɛm nan ɣöö mi ji̱n wut mi thɛ bi ji̱n. Kä jɛ ciek mi tekɛ bi ji̱n gɔ̱r. Run away from it. Mi ci bi handle. This is part of my problem. 'Cause a man cannot cheat on me, never. Before bɛ start ni min cɛ tok plan bä lanɛ jɛ. Bä latdɛ clearly. Bɛ mɔ ciök. But truth will come in 2 days' time. It doesn't take 3 days. No matter what. A man run away from me all the time because of this. Because they're not ready for me. Especially those liar, cheater. Tin kumɛn cheat, tin ji̱ ka̱a̱cni. I know who they are. This is part of my problem. Because when I'm talking to you, a yɛn dɔ waŋä ni nina, my brain is open. Ɛ lat yit ku diaal in lat ikɛn diaal luɔt radiance. Gɔ̱rɛ puɔ̱nyni ku piny thi̱n. Tin bä nhɔk kɛn tin bä lo̱ki. Tin bä cany kɛn tin bi nhɔk. Everything that, every single word. Kä bä ɣɔni kä cu tuɔɔk gua̱a̱ muɔc ji̱ kɛ ɣɔni. Lɛ raan ɛ pɛn ɛ kɛn exam nyuɔr. Lɛ wut ɛ pɛn ɛ kɛn exam nyuɔr kä ŋa. And I know what I'm doing. Yeah, I know what I'm doing. And today, a woman like that, 99% of them, they are single. Mi ci wee wi̱i̱ nɛ riwdiɛn, they don't take nonsense. We don't take nonsense. We don't take nonsense. That why mi ci gua̱n kacä ben kä ŋa. Cä ni naŋ ɛ 1 month. A yɛn kɛ rɔ moc makeup mi ca dɔp gua̱n kɛ glue. La wakä rɛy den glue. Bä wä dikɛ a wä dɛ min te rɛy glue rɛy mi. Bä nön rɔɔd. I'm talking to you guys, yɛn wuni. Mi ci ciek go̱r kɛ ciɛ bɛc. Mi ciɛ ben jɛ kɛ too tough for you and you're not tough. Jiökni, my sister, I cannot deal with you. Bä rɔ woc ɛ kɔc. Malɛ yɛn tha̱a̱ŋ wuni anɛn lɛ kɛn män rɔ jak, ca rɔ jak ni ji̱ kɛ ci jiɛk. They cannot deal with you. Ci kɛn bi handle. Malɛ yɛn anɛn bi wut bɛ ciek rɔ jak. Ɔ bi nyal bɛ rɔ jak bɛ i̱ cunh rɔ dɔ̱diɛn. Cɛ guic ji̱ rieniku. Ɔ kä tik in tik ji̱ cɛ i̱ bi handle. Bɛ guic bɛ guic a nothing kä ji̱. A better wä bɛ wä choose ni. Ram ni bɛ wä control. Mi lɛnyɛ kɛ pɛl. Mi lɛnyɛ kɛ ŋäc ŋɔani. Bɛ kulɛ control. Bɛ cu wi̱i̱ a dɔ jiötdɛ. Tha̱a̱ŋ gua̱th mi ca kua irɔ jak so many times. Say hallelujah. La lɔcda jiäk, one human being. But when I sit down, I laugh. Läŋ in tok dɔl. Because me, I can't deal with idiot. A idiot as a husband to me. No. I can't deal with idiot. No. A idiot cannot be my husband. I can't. I can't be with idiot. A man without brain. I can't. There's no way on earth. I cannot be with idiot. There's no way. I better be idiot and then cɔwdä by real man. Mi wëë wä jɔɔc, wëë rɔ jɛ rɛy nath ba wä, yep, that's Nyan Ciɛw husband. That's what I want. I said so many times, I don't need weak men. Weak men kɛn jek tɛ gua guɛɛr. Like a woman, they beat women, they're talkative. They the me a lot of them. You see them everywhere. Those are not men. They half women, half men. They are confused human being. Ɛ kɛn yɛn ɛ rol kawai ni bi rol ila man. These are the people tin luɔc kɛ rɔ la män kä Liŋli̱th. Ku kɔn la cɔl i̱ gays. It's because kɛn they don't fit in a man world. Kɛ half woman, half man. Do you think I can have a husband like that? Behave like gay, kä jɛ ni cɔwdä? No. No way. No way. That man cannot be with me. That man cannot be with me. I'm too tough to deal with. Believe it or not. Those ni ti ci good relationship, they can't say it. I'm not a simple woman. I am not a simple woman. We can joke, we can laugh. But rɛy tuɔɔk dɔl kɔn mɔ, be careful. Rɛy tuɔɔk dɔl kɔn mɔ, be careful thin. Weak men, they don't take long time with me. It doesn't take me 30 minutes to pick it out of who are you. Kä mi cä te kɛɛl kɛ ji̱, ɛŋu bä jek? Ciɛ min bɛ ka̱mɛ kɛ tetdu. I need to get something from you. Here. I have a brain. And my brain need food. And I cannot take rubbish outside from the bin. Kä bɛ mi kui̱n kä brain. No. My brain need food. And I mean good food, not dirty food. My brain need water, and I mean clean water. Cien mi bi many dä poison. Go̱r. Because ɛ idiot tëë ku nööŋ bɛ ku te rɛy tekädä for life. Bɛ many dä bɛ poison. And then I will become more idiot than him. What did I do to myself? What did I do to myself? Cieŋ kɛn di̱i̱t in kɔn in jäl kɛ nhial tin tekɛ gɔ̱k. Mi ci di̱i̱t ɔ moc kɛ 1 year jälɛ kɛɛl kɛ man plani. Before bɛ realize dee jal kɛ gɔ̱k kui̱c. Dee jal a man plani kɛɛl man plani. Why? Because tëëkɛ 1 year jälɛ kɛɛl kɛ man plani kɛ cio̱kiɛn. Dee pär wi̱i̱ dee tëëkɛ gɔ̱k ti dee pär kɛ jɛ. And I don't want to be chicken. I know I can do better than that. So ruacdä bä gäk bä tɔ̱ in tired. Ruacdä in general. The first topic was mi ji̱n wut ki ji̱n ciek, mi ji̱n wut ki ci go̱o̱r ciek tekɛ vision and you not clean and clear. Kä ciek ben ŋa̱c ɛ wä ciek mɔ nɛn ɛ ŋuak. Guic ɛ ŋuak gua clearly. Herɛ kuac yöŋ ni, my dear sister, I'm sorry. Ci jɛ ram lorɔ kɛ ji̱. Wër kä bi rɔ go̱o̱r ram bi lät kun wä fa̱a̱. Kɛ gi̱c kɔn ɛ relationship, it's about energy. And most of us don't know that. Relationship is more spiritually than physically. Ala energy dä kɛnɛ energy du. A cäŋ ɣän lo̱k kä ji̱ kä ji̱n lo̱ŋä kä energy ni kɔn wä kɛɛl. We good to go. That why bi raan in nyam beautiful ba lo̱k wun mi ugly. Nyam mi, you know, dee nyal wun ba laŋ lo̱k ba nhɔk ni wun mi ca ŋa̱ŋ. Why? It's because they have the same energy.